¿Cómo están? Bien. No, aún no me convencen. Bien. Otra vez, ¿cómo están? Bien. No, aún no. ¿Cómo están? Bien. Que el Señor les bendiga. Amén. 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 Vamos otra vez. Que el Señor les bendiga. Amén. Bueno, ahí ya más o menos vamos a ir. Bueno, damos gracias al Señor por cada uno de ustedes que está aquí en esta fogata. No sé si alguien sabe cuál es el tema de esta fogata. Vamos a ver, Débora. Enciende la llama. ¿Creen que así se llama el tema? A ver. Apagados. ¿Cómo? Correcto, así se llama. Entonces damos gracias al Señor porque nos permite a cada uno de los que estamos aquí, pues llegar hasta este lugar y poder adorar y exaltar su santo nombre y convivir pues todos juntos. Yo quiero que para empezar pues cantemos una canción. ¿Quieren cantar? Sí. Los veo bien desanimados, están apagados. ¿Quieren cantar? Sí. Bueno, vamos a cantar entonces. ¿Cuándo me sostiene? Vamos a decirle al Señor, tu mano me sostiene. Pongámonos de pie todos. Conmigo voy a hacer unas 5 curucas para que se pongan activados estos chihuines que son con pereza. Tu mano me sostiene, Espíritu me alegra, sed de victoria, tú despiertas, tu mano de sostiene. Espíritu me alegra, sed de victoria, tú despiertas. Nosotros para ti dónde vas, sueldo de Jesús, Dios de la paz. Espíritu de amor, todo danzaré, ya de vencedor. A lo de sostiene, espíritu de alegra, sed de victoria, vida le dará. Palo de sostiene, espíritu de alerta, sed de victoria, tú le darás. Nosotros a Cristo la demás, solo de Jesús, pero será paz. El de espíritu de amor, todo daré, da de vencedor. A lo de sostiene, espíritu de alerta, sed de victoria, vida le dará. A lo de sostiene, espíritu de alerta, sed de victoria, tú le darás. Todos a ti, todo demás, todo es Jesús, todo te da paz. Del espíritu de amor, todo cantaré, traeré este don. Humano Señor, sale los certezas de tu caso, eres a salvarte, solo ves, tuyo Señor. Oh Señor, sale los certezas de mi canción, eres a salvarte, solo ves, tuyo Señor. Prenda de amor, ese sacrificio hará de su amor. Para de ti un verdadero Dios es Señor. Te como prenda de amor, todo el sacrificio hará de su amor. Dale perfume, flores de Dios es Señor. Eso Señor, tal pues exalte mi canción,
Él va a salvarte, solo es tuyo, Señor. Soy Señor, sin dar exaltarte el corazón. Él va a salvarte, solo es tuyo, Señor. Señor, con ofrenda de amor, con sacrificio de tu amor, para el perfume de ser, Señor. Daré toda ofrenda de amor, con sacrificio de tu amor, para el perfume de ser, Señor. Perfume de ser, Señor. Bueno, yo quiero que así de pie, pues, cerremos nuestros ojos donde están cada uno y digámosle: Señor Jesús, gracias te damos. Padre, te damos gracias porque nos permite, Señor, llegar a un sábado más, en el cual podemos exaltar y glorificar tu nombre en este lugar, Señor. Gracias por permitirnos realizar esta fogata, Señor, donde queremos adorarte y exaltarte solo a ti, mi Señor. Te damos gracias porque nos has librado durante toda la semana, Señor, porque nos has guardado, nos has apartado de todo mal, porque nos has bendecido, Señor Jesús, y porque no ha faltado nada en nuestra mesa, Señor. Te damos gracias, Señor. Te pedimos que esta reunión, Dios Santo, seas tú, Dios Santo, hablando a los corazones, Señor. Que seas tú, Dios Santo, tocando cada corazón de cada joven que está aquí, Padre. Te encomendamos a ti esta reunión, Señor Jesús, en el nombre de tu Hijo amado, Padre. Amén y amén. Amén. Bueno, como los vemos bien apagados, ¿verdad, Ivy? Creo que vamos a tener que realizar una dinámica. ¿A cuánto le gustan las dinámicas? Dile. Pues como a nadie le gusta, todos van a participar, entonces. ¿Quieren jugar? Bueno, va a quedar Ivy con la primer dinámica. Que ponga a alguien ahí haciendo dinámica. ¿Quién quiere ser de mi grupo? Moisés, cálmate. La mitad, ¿ves? Los de allá y los de acá. Ah, son 3 grupos porque acá también. Eso. Bueno, aquí ya bastante, ¿viste? Hasta los grandes dijeron también. Se llama guerra de números. Ok. Ay, los Por favor, de pie, con ánimo. La dinámica consiste en que nosotros les vamos a entregar unos números aquí. Y nosotros vamos a decir qué números van a formar ustedes. El primer grupo que arme el número más rápido, ese gana. Vamos a hacer 5 rondas. Es el líder de aquí. Vamos a líder aquí. ¿De quién? Reparta los números repartan con cada uno. cada uno. Digamos, Entonces, yo digo el 157. La dinámica va a ser así. Van a tomar los números, uno cada una hora. Entonces, por ejemplo, nosotros Ahorita decimos que se arme el 1123. 1234, perdón. Entonces van a pasar al frente los que tienen ese número para formarlo. Ah, ok. El número. Y el que lo haga más rápido. Usted tiene que estar pendiente de su número. El número que ellos digan, está uno. Esto está cayendo. Esto es como el celular aquí. Ivy. Digamos, si yo te digo el 150, Pasar al frente los que tienen. así
Sí, muévete con el teléfono. ¿Y qué va a hacer qué? Nosotros le vamos a decir. Ay, yo no entiendo nada. No, ¿cómo va a ver entonces el juego? ¿Qué número tenemos? 5. El 6. ¿Hacer qué? ¿Hacer qué? ¿Qué necesitas hacer con el número? Ellos dicen 1507. Entonces se tiene que poner el 1, el 5, el 0 y el 4. ¿Del 7? Ah, yo tengo el Tienen que ver el 6. número. Ah, Pero tienes que ponerte en el lugar que vas. ok.